Hello, dear friends. We are happy to welcome you to the international discussion dedicated to the International All Peoples Forum Global Crisis. We are people, we want to live. This is an event that has the potential to change the course of history for our planet. Whether or not this event has a powerful resonance in society is up to us only. We should not let the wave that has created through the forum fade away. That is why today, in our international online discussion, together with our respected speakers, we will continue to uncover the topics raised during the forum, as well as sharing our impression of this significant event. Yes, International Online Forum Global Crisis, We Are People, We Want to Live is the large-scale and unprecedented event organized by volunteers from 180 countries. Thanks to their selfless and professional action of a team of interpreters, this life-saving information is available right now in 100 languages worldwide. And our international team of technical support did everything possible and sometimes even impossible to broadcast live on tens of thousands of social and media channels worldwide. And do you know that such a result is simply unreachable to any commercial or governmental organization? However, it is certainly possible for people who are united by the goal of building the creative society, since their actions are not aimed at their own benefits and selfishness, but focused at the welfare of all humanity, at creating a social society where everyone can live happily. And I'm so honored today to introduce you to our guest. Today with us we have Olga Protsenko, civil engineer from Belgium. Welcome, Olga. We also have, hello. We also have Irina Sukhanova, economist from Latvia. Welcome, Irina. We have Michael Arthur, international trade lawyer from Tanzania. Welcome, Michael. Happy to have you here. And I'm honored to introduce you to Manoj Gurani, social and human rights activist, anti-trafficking specialist from India. Welcome, Manoj. Great. Thank you, Marina, and all of the guests with us today. Before we start this discussion, let's first watch a short video about the forums. Once again, Global Crisis, We Are People and We Want to Live. Humanity's last war is already underway. The enemy is destroying everyone in its path. At first, I thought it was a bomb explosion. It's scary. It's very scary. Honestly thought that I was going to die. What was happening was like a nightmare. Everything was destroyed. I couldn't stand to see the corpse of a mother hugging her burnt child. My heart is breaking with pain. Our enemy is climate. Holy crap! Oh my God! Oh my God! Everything was destroyed. There was no warning, no advice, nothing. When I went out, I saw something that looked like a tsunami. My father died right under our rubbled house. If only I could have helped him. I thought my family and I would die because the wind and the rain were unbelievably strong. I'm looking for my wife and I need her. I want to be strong, but I can't hold back my tears. When we realized that the water had invaded the house, we only had time to get people out of the house. There was no time to grab anything, and I lost everything. And these are just its first attacks. It won't agree on humanitarian corridors. It won't sign a peace agreement. It doesn't need time to regroup, and it won't run out of missiles. With each new attack, the enemy only gets stronger. What can we oppose against this enemy? Can we, humans, survive this war? If meanwhile, instead of carrying out planetary mobilization and creating a united front, we are killing each other. I don't want to die. I want it all to be over as soon as possible. Suddenly, the windows started shaking, and with the second one, everything exploded. They were actually burnt alive. The second bomb dropped. We're killing the planet that is our only home. We are investing billions of dollars in pseudoscience and the business of a few, instead of providing for life to billions. We are being artificially divided. We've been inculcated with hatred for one another, and all for the power of a few over the billions over us. But before the climate, everyone is equal. Everyone will lie in one mass grave unless we rally our strength today and stand united against the common enemy. Yes, it's hard, but we must do so if we want to survive. For we are people. We want to live. Many people have already watched this forum, but there are many more who haven't. How would you describe this forum, and why do you think it should be watched by everyone? Olga, could you please share your thoughts and feedback on this amazing event? What impressed you the most? Why is it so important to raise such topics? What makes it so important to speak up and not to be silent about the information that was presented during the forum? Olga? Здравствуйте. Я смотрела форум все 12 часов в прямом эфире, и я считаю, что та информация, которая была озвучена в этих 12 часах, она просто является жизненно важной для каждого человека на планете. Нас искусственно разделяют, нам не показывают правду, нас просто как стадо баранов разделяют и ведут на убой. И это в то время, когда, как уже было озвучено и сейчас в видео, и в форуме, наступает действительно настоящий враг на планету. Начинается действительно настоящая полномасштабная война. И эта война не та, которую мы сами можем начать и можем остановить. Это война с климатом, которого нет души, которого не дрогнет рука нажать кнопку для запуска любой его ракеты, его ракеты, и которому нам сейчас совершенно нечего противопоставить. И это в то время, когда мы как общество полностью разделены, разрознены, когда в какую ни посмотришь сторону, увидишь тупик. Слушать информацию на форуме было порой очень тяжело, действительно тяжело. Но в то же время это та информация, которая не парализует, а которая мотивирует. Потому что ни один нормальный человек, услышав, что сейчас происходит в мире, действительно не может остаться безразличным и остаться сидеть, ничего не делая на диване, потому что каждый из нас хочет жить. Каждый из нас хочет, чтобы наша семья была в безопасности, чтобы наши дети были живы. А если мы будем вот так вот продолжать ничего не делать, то этот мир просто скоро закончится. И поэтому я считаю, что, да, сейчас ситуация сложная. Да, мы сейчас живём в ужасном мире, но что вдохновляет, то, что с этого всего есть выход. И этот выход был также озвучен на форуме. На каждую из этих проблем был озвучен выход. И вдохновляет то, что уже много людей по всему миру действительно начали действовать для того, чтобы у нас всех был шанс выжить. И если кому-то кажется, что я могу сделать один, то вот это как раз есть тот момент, когда каждый человек, сделая буквально небольшие шаги, может просто спасти этот мир и может сделать на самом деле очень многое. И сейчас просто очень важно, чтобы вот эта жизненно важная информация о том, что сейчас происходит в мире и какой есть выход, она сейчас чтобы дошла действительно до каждого жителя на планете. И это возможно только благодаря участию действительно всех людей. Thank you very much, Olga. I absolutely agree with you that it was very painful, and sometimes it's, like, very, very painful, almost on the border that you cannot tolerate this pain anymore to listen this information. But that's a truth. That's a very painful, but it is truth. And without knowing, without understanding what happened in the world right now, we will have no future because, as you said, everything depends on our action right now. Every single person should get to know that forum, because by understanding what happening, you will start to act. And I also agree with you that what you also saw on the forum, that there is a way out. There is a solution for all of our problem. And it's very happy to see, I'm very happy to see that every day so many people join the Creative Society project because they understand that's the only way out for all of us. Thank you so much for emphasizing this one more time for us. And I also would like to ask Manoj. Manoj, could you please share your thoughts and feedbacks on this amazing event? Yeah, my experience is very good, and that I feel that this is a good initiative to reach out to the world, because world is facing the problems everywhere. No, even a country can't say that they are not facing the problems. And when I joined the Creative Society, so a thought in my mind that why these people are creating such event and what will be benefit to the people of this event. But after that, this watching videos and people voice, people's interviews, and expert specialists also raise their voice. So I feel this is a good initiative. It is creating a platform where people can gather, raise their voice. The last time I heard someone that he explained me about a voice can become many voices. So I thank you, each and every volunteer who are committed for this project, for this event. Such, I express so much gratitude to them. Without any interest, without any benefit, they committed to success this event. And I'm sure this event will bring a huge impact in coming days, in coming months. So that's all. Thank you very much for your answer. And you're right. This event was about many different topics that are concerning all of us. And it's very important that they are voiced, because not all of those topics are maybe voiced, let's say, in mainstream media, for instance, in details and as much as it was into this forum. But having the information about those topics is vital for everybody to really comprehend the situation in which we are, and as Marina said, start to act. So thank you very much for your feedback on this one. Let's continue and asking the same question. Irina, maybe can you share with us your view on these events? Maybe what is the topics that touch you the most out of all of this forum? Спасибо большое за этот вопрос. И действительно, весь форум, он очень сильный и очень мощный. Та информация, которая была озвучена практически по всем темам, она была шокирующей. И мне ближе всего была тема, скажем так, это беженцы, потому что когда-то я сама пережила этот опыт, и я имею представление, что переживают эти люди. Я понимаю этих людей, и я полностью разделяю ту боль и то, скажем так, чудовищное положение, в котором они сейчас находятся. Я прекрасно их понимаю. И эта тема, большая благодарность за то, что эта тема была так широко раскрыта в форуме, и было показано, в каких условиях на самом деле сейчас находятся беженцы, потому что это чудовищно, потому что в нашем современном обществе, когда у нас есть все технологии, когда у нас такие потрясающие технологии и у нас есть все возможности, чтобы решить эти проблемы для бедных несчастных людей, которые абсолютно не виноваты в том, что они оказались в такой ситуации, для них не делается ничего. Мало того, на них ещё и зарабатывается, потому что это вообще просто чудовищно, это не имеет вообще никакого оправдания. Более того, эта тема, она многофакторная, она выходит за рамки, скажем так, одной темы. На форуме было показано также то, что существует огромное количество благотворительных фондов, которые сейчас занимаются не пойми чем. Они осваивают огромные бюджеты, к ним сливаются миллиарды долларов, которые они заявляют, что они помогают людям, попавшим в трудную ситуацию, и они помогают беженцам. Но когда мы копнём глубже и смотрим, как они помогают, что они делают, то это просто шок. Это действительно шок, потому что я не понимаю, как можно помочь человеку, который нуждается в нормальном жилье, в нормальных условиях. Просто с гордостью заявлять, что мы предлагаем палатки, какие-то брезентовые циновки или ещё какую-то ерунду, извините, да, но по-другому это не назвать, когда человек, ему этого мало. Где бы он ни находился, неважно, какой это климат, да, жара или холод, всё, что они получают, эти несчастные люди, sıcak mı, hepsicini onnar kablederlär bu insannar. Продуктов и брезентовые палатки. Bu en az imek, palatka, И вот это, suuk havada. Да. Оно просто разрывает изнутри, потому что Da bu pek dalgalandırêr içindän, zerä annêêrsın. Будущее, если мы ничего не будем менять, то мы Nesoy bizim olacek gelecemiz, eer biz bişey diiştirmäseydik. Da hepsi insannar bütün dünnedä var nicä dursun, kalsınnar hep bu durumda. Bakmadan ona, neredä sän yaşêêrsın, angı devlettä paalı, zengin mi olsun, fukaarä devlettä mi, hiç diil belli. Da olaylar Kentukidä, angıları gösterildilär forumda. Bunu gösterdilär. Ani zengin devlettä, angısına çoyu esaba alêr, bölä kötü durumnar olêrlar. Da orada da insannar, o insannarı kimsey korumêêr da. Bu pek önemli tema. Angısı gösterer, ani kimsecii bundan korunmêêr. Da hepsinin var perspektivası olsun beşi gelecek vakıtlarda. Da bän annêêrım, ne kadar bu pek kötü. Sän kimseylän korunmêêrsın. Ne, sadecä ne sän var nicä, ne var nicä sän umutlanasın. Скажем так, ограниченным функционалом, да, то есть ограниченной помощью. И нам стоит задуматься об этом уже сейчас. Спасибо большое. Bizä lääzım düşünmää bu iş için şindi. Çok saa ol sizä. Thank you again, because we really need to think about, we need to clear understand Çok saa ol, İrina. Çok saa ol. Bizä halizdän lääzım düşünmää hem annamaa büünkü vakıdımızı, da lääzım annayalım. Klimata diil önemli bizim soţial statusumuz, devletimiz, angısında biz yaşêêrız. Ne zaman gelecek bela başımıza? Sizin pasportunuz, sizin milletiniz, din uurunuz. Onun yok. Biz hepsimiz yok olacez, eer çeketmäzsek tek şindi çalışmaa. Maykl, sizä isteerim vermää soruş. Neçin önemli büün sölemää da saklamamaa bu haberleri, angıları açıklandılar bu forumda? Considering to the fact that still people need to watch. Halizdän bu pek önemli haberlär. Bakarak ona, insannar lääzım annasınnar, görsünnär, ani klimat diişer. Da bän kimärkerä düşünerim, ani çoyu insannar annamêêrlar, duymêêrlar, bilmeerlär, ne var nicä olsun klimatın diişilmesindän. Onnar bilmeerlär, ani ne zamansa var nicä olsun. Bunu zor annamaa. Neylän onnara karşı, sıra gelecek karşı gelmää. Benim bakışıma görä, yaradıcılık cümlesi bu en önemli ideya, angısı var nicä yardım etsin. Yardım etsin klimatın diişilmesindä. Biz var nicä görmeyelim, ne olêr şindi, ama 10 yıldan sora, 20 yıldan sora halis olacek katastrofa bütün dünneyä deyni. Biz dä isteeriz, biz hepsimiz isteeriz yaşamaa, isteeriz ilerlemää. Onun için biz yaşayamayacez, ilerleyämeyecez klimatın diişilmesi olduunnan. Da bän düşünerim, ani pek önemli bu video gösterilsin cümleyä, ki insannar görsünnär hem annasınnar. Eer kabletmäseydik lääzımnı ölçüleri, kurmasaydık strategiyayı, bu belli edecek bütün dünnedä. Da diil önemli, sän zenginsin mi, ya da var büük varlıın. Bu diil belli. O alacek hepsicini. Çok saa ol soruş için. Çok saa ol, Maykl, sizin cuvabınız için. Siz halizdän doorusunuz. Açan söleersiniz, ani bu katastrofalar yaklaşêr, da onnar olêr taa çok, da biz görmeeriz onnarı bütündän. Ama ileri dooru biz görecez, ani onnar taa çok olêrlar, hem taa sık. Hem taa bir iş, angısı açıklandı forumda, bu o, ani biz göreriz çok insan, angıları söleerlär, ani hiçbir kerä görmedilär bölä katastrofaları o erdä, neredä onnar yaşêêrlar. Tornado ya da su buultması, sel gelmesi. Çoyu insannar var nicä düşünsünnär, ani benim dädum bunu gördü, ama bän görmedim. Ama olêr. Ama bu diil ölä. Pek çok insan büük yaşta var nicä sölesinnär, ani onnar görmedilär hiç bölä işleri ileri. Bizä lääzım şindi neysä dä yapmaa, ki çözmää bu problemayı deyni. Speaking of something, yeah, it's possible. A lot of people haven't watched the video because when I was Bän istärdim eklemää, ani neysä dä lääzım yapmaa. Halizdän dooru bu iş. Çoyu insannar bakmadılar bu videoyu. Bän gördüm bu videoyu da gösterdim benim dostlarıma okuldan. Da o şaştı, ne olêr bu dünnedä, neredä bu oldu. Da bän düşünerim, ani en önemli kaldırmaa, en önemli ondan pay almaa taa çok insannarlan, da ki insannar görsünnär da halizdän annasınnar, ne olêr. Da bu Thank you for adding on this answer. Çok saa olun. There will be no world to live in if we don't do anything like Çok saa olun, ani cuvap ettiniz bu soruşa. This information to all. And you're an example of this. So thank you very much. Halizdän bir şey yapmadıynan zor olacek yaşamaa. So, moving on to another question regarding the forum, and this question will be to Olga. You took part in the climatic cataclysm monitoring department to really Geçeriz gelän soruşa, angısı baalı forumla. The scale of Ki halizdän annamaa, ki halizdän annamaa. So could you tell us how severe the cataclysm are now and what our preparedness is for them? What happened to the people who survived them? Var nicä annadasınız, ne kadar büük kataklizmalar pek önemli. Проводила мониторинг климатических катастроф, ещё подготавливаясь к конференции, которая произошла 4 декабря, «Глобальный кризис. Время правды». И эта динамика нарастания катаклизмов, она уже тогда шокировала. Но это как бы ещё только начало. Я подключилась непосредственно к команде мониторинга этих событий. Не прошло и недели после конференции 4 декабря. Я была действительно шокирована, сколько за одну неделю всего произошло событий катастрофических, смертельных, и насколько климат ещё больше ужесточился по сравнению с предыдущими пятью месяцами. За время мониторинга климатических событий, катастроф, вот этих последних пяти месяцев не происходило, ну, без катастрофы. Что самое пугающее, это то, что действительно настоящая картина происходящего, она не отображается нигде, она не мониторится нигде. То есть наши волонтёры пользовались разными площадками для сбора данных, для того, чтобы собрать просто эту информацию воедино и смочь провести анализ, насколько действительно катаклизмы усилились. Но, как уже также сейчас вот вы отмечали, что каждое из событий, которое происходило, начиная с декабря, ну, за время нашего последнего мониторинга, вот день форума, каждое из этих событий, оно охарактеризовалось как аномальное, как историческое, как что такого никогда не происходило в этом регионе. И это всё показывает то, насколько катастрофы, они для нас просто непрогнозируемы, мы к ним не готовы, и мы не изучаем их на достойном уровне. Сейчас уже у нас нету сезона пожаров, полностью нету. После сильных наводнений происходят катастрофические пожары, которые просто невозможно потушить. И это показывает то, что эти же пожары, они связаны с процессами, которые происходят внутри планеты. Это уже явно видно. У нас нету уже больше сезонов тайфунов. Они происходят круглый год. Bizdä yok tayfun sezonnarı, onnar olêrlar bütün yıl. Не могут сейчас прогнозировать наша наука. Bilim adamnarı söleerlär, bilim adamnarı sölämeerlär, nezaman onnar olaceklar. Не признаём и не продвигаемся, в то время, когда каждый тайфун O vakıt, açan herbir tayfun, тысячи разрушенных домов, bu binnän kırık ev insannarın yaşamasını alêr. Da insannarı yok nicä haberlemää ilerdä. Eer cam alarsak tayfunu, angısı dekabrda oldu Filipinnerdä, insannara söledilär. Людям даже было просто, они не могли не получить это сообщение, не могли нигде не спрятаться, ничего. Хотя такая возможность, в принципе, была бы, если бы они получили эту информацию заблаговременно. У нас уже нету сезонов торнадо. Все Bizdä yok tornado sezonnarı. Ну, как бы являются несезонными для торнадо, они побили все рекорды по силе, мощности, количеству торнадо. И это всё очень сильно пугает. Bitki vakıt pek çok tornado olêr, da bu bizi korkudêr. Da bu gösterer, ani biz diiliz hazır durgutmaa bu kataklizmaları, hem onnarı ilerdän sölemää, ani onnar olacek. И то, что было озвучено, вот почему важно каждому Da ne açıklandı ilerdän, neçin önemli herbir insana bakmaa bu forumu, ki üürenmää türlü problemayı, ki onu çözmää deyni bizä lääzım onu üürenmää. Şindi en önemli problema klimatın uurunda, angısı var nicä bizi bu yakınnarda öldürsün, o üürenilmeer, o açıklanmêêr. Eer biz istärseydik yaşamaa, biz lääzım doorulaa bakalım, dooruluun gözlerinä. Da alalım o uzmannarı, angıları çözeceklär bu soruşları, da onnar kazanmayaceklar onunnan, ani yapaceklar eni dizayn. В каких-то кроссовках, по-моему, что без разницы. Но нам нужны действительно технологии, которые Ama bizä lääzım eni tehnologiyalar, angıları karşı duraceklar bu durumnara, karşı duraceklar bu katastrofalara. Da bu işä lääzım katmaa bizim hepsi bilim adamnarı, ki çözmää deyni bu durum, bu problemaları. Ne gösterdi forum? Ani insannar çoyu sayêrlar, ani bizi haberleyeceklär, ani bizi düşünecek hükümet bizim için, volontör kurumnarı. Ama açan biz göreriz, ani bela geler, nesoy büük bela, kimsecik karşı duramêêr ona. Ki ne bir yalnız devlet, ne dä nesoy da kurum. Biz var nicä ona karşı duralım, eer biz kurarsaydık cümleyi, neredä biri-birimizi tutturacez. Neredä biz gitmeyecez problemadan bir tarafa, ama yardım edecez onu çözmää. Da forum bunu gösterdi. Gösterdi herbir bu problemayı. Daadık hepsi illüziyaları. Türlü fondlar için. Все иллюзии разрушил. Но он показал выход. Hepsi illüziyaları daattı. O gösterdi, ani var çıkış. Eer biz birleşärseydik, kurarsaydık yaradıcılık cümlesini, neredä hepsi resurslar olacek açık, neredä biz var nicä birleştirelim bilim adamnarını, da o zaman biz var nicä nesoy da yapalım, bizim bölä bir şansımız var. Ne pek önemli, ne açıklandı forumda, ne biz nışannadık. Kataklizmaların kuvedi gün-gündän taa büük olêr. Ne biz baktık bitki 5 ayın içindä. Bu durum 5 ayın içindä. Şindi olacek eni kataklizmalar, taa kaavi, taa büük, taa sık. Da genä bizä yok neylä onnarı durgutmaa, ne dä koymaa onnara karşı. Yok neylä. Çok saa olun. Halizdän, Olga, siz dooruysunuz, bizä lääzım birleştirmää. Birleştirmää bizim bilim adamnarımızı, ki kurmaa eni tehnologiyalar. Şindi biz karşı geleriz bölä problemaylan. Ani büünkü cümlä, ani tutturmêêr bölä tehnologiyaların ilerlemesini. Biz tutturêrız insannarın satmasını, türlü işleri, angıları kötülük getirerlär bizä, getirerlär bizä finans. Ama biz tutturmêêrız te o tehnologiyaları, angıları var nicä kurtarsınnar bizim yaşamamızı, herbir insanın yaşamasını, da bunda problema. Bizä lääzım nesoy diiştirmää, diiştirmää formatı, ki yaşamaa deyni. İlk, neylän karşı gelerlär insannar kendi regionunda, neredä oldu bela, bu problema. O er, neredä onnar yaşêêrlar, yok. O er, neredä onnar yaşêêrlar, yaklaşmêêr onnarın yaşamasına deyni. Onnar lääzım nereysä gitsinnär. Da bizdä şindi pek çok insan, milionnan, angılarını biz var nicä şindän söleyelim, ani onnar klimatik uurunda bejeniz. Hem ani yıl-yıldan bizdä olacek taa çok insan, ani kablederlär bölä statusu. Var nicä mi sölemää, ani bu status. Halizdän bu ölüm prigovoru. Bejenets o insan, angısının yok hakı, yok finansı, yok neylän yaşasın. Düşünmediniz mi, nicä olmaa bejenets, nesoy durum o insanda, angısına karşı gelecek insannar da? Bendä var soruş, İrina. Annadınız bizä, nedän geçer bu insannar? Var mı bizdä karar çözmää deyni bu problemayı? Да, я уже ранее начала озвучивать эту проблему. Bän taa ilerdän çekettim bu problemayı açıklamaa. Var nicä taa açıklayım bu problemayı, zerä söledim, ani брезентовые палатки и циновки, это и даже лагеря беженцев, это не всё, скажем так, с чем сталкиваются беженцы. Neylän karşı gelerlär bejenetslar, bu diil sade palatka, lager, kendi yolunda, açan onnar giderlär kendi yaşamak erindän. Kimäsi uyarsa, onnar geçerlär başka devletä, neredä onnarı hazır kabletmää. И опять же, в этой стране им оказывается поверхностная Hep ölä dä onnara o devlettä veriler en az yardım da, onnar herkez kalêr yalnız, yalnız da kendi problemasına. Da bölä problema pek çok. Bu dil, kultura, eni devlet, nereyi onnar düşerlär, onnara deyni olêr şok. Da diil hepsicii var nicä bulsunnar kendisini bu devlettä. Diil hepsicii var nicä kabletsin eni kuralları. Da onnar annêêrlar. Onnar annêêrlar, ani onnar kimseciinä diil lääzım. Nicä ikinci sort insannar, angılarını kablettilär. Kablettilär, ki verdilär onnara kvota, ne kadar insan kabletsinnär. Da o duyêr kendisini insan ikinci sortta. То прекрасное место, в котором сейчас либо катастрофа климатическая, либо военные какие-то конфликты и так далее. Da bän taa ileri söledim, ani bejenţılar, onnar, taa ileri söledim, ani bejenţıları ilin satêrlar kara panayırda. Da bu problema açıklanmêêr, sölenilmeer. Neçin açıklamêêrlar onu? Neçinki kimäsä dä o pek lääzımnı, kimsey onda kazanêr milionnan para. Da nicä sölenildi forumda, insan bu en faydalı mal. Örnek gibi, petrol mallarını satêrlar bir kerä, a insanı var nicä satmaa bir-iki kerä. Ne olêr insannarlan, açan satêrlar uşakları? Bu pek prost. Açan satêrlar organnarı. Bunu fikirinä dä gelmeyecek bu işlär. Bän pek nasaat ederim insannarı, ki baksınnar forumu, bizim konuşmamızı. Çünkü orada bütündän açıklanêr bütün problema. Hem o kartina, angısı büünkü günä var. Ne bu verer bizä? Açan biz annêêrız, nesoy durumda biz bulunêrız, biz var nicä annayalım, nesoy çıkış var nicä bundan olsun. Büünkü günä bän var nicä söleyim, ani tüketici formatında bölä karar yok hem yok nicä olsun. Çünkü tüketici formatı baalı onunnan, ki pay etmää insannarı da yapmaa onnardan mal. Bu formatta insanın yaşaması bişey tutmêêr. Siz verdiniz soruş, nesoy var perspektivalar hem nesoy çözmää bu soruşu. Bän bütün havezlän isteerim sölemää, ani var bu karar. O pek ii. Ama o sadecä yaradıcılık cümlesindä. Açıklayacam bu temayı taa derindä. Neçinki bu beni dalgalandırêr. Açan herbir insan işidecek bu haberleri, da insan var nicä karşı gelmesin bu problema, olmasın беженец, da yaşasın ii. Neçin bän söledim, ani yaradıcılık cümlesindä en ii var nicä çözmää bu soruşu. Neçinki yaradıcılık cümlesi, bu cümlä, neredä insana deyni, insanın yaşaması en zengin orada. O kurulu sekiz temeldä. En önemli ilk temel bu insanın yaşamasının paası. Neçinki insanın yaşaması, bakmadan neredä o yaşêêr, o pek paalı. Bu, ne bu verer? Bu verer bizä insanın statusunu. Ki ani yaradıcılık cümlesindä olmayacek bölä status, nicä беженец, ekonomika беженецы. Bakmadan ona, nesoy seni büün adlêêrlar hem nesoy haklar sän büün kabledersin, yaradıcılık cümlesindä yok bu işlär. Sän kalêrsın insan, senin var insan statusu. Bakmadan neredä sän bulunêrsın, nesoy duruma sän düşmedisin. Sän her kerä, sendä her kerä var bu status. Ne o sana verer? Bu status verer, verer onu, ani sendä var hepsicii, ne lääzım sana yaşamaa deyni. En önemli bu senin yaşamanın korunması. Ne lääzım annamaa büün? Ani insan statusu koruyêr insanı, onun saalıını, onun yaşamasını, verer ona hepsi hakları, angıları lääzım büün insana. Ama yaradıcılık cümlesindä bundan kaarä var başka işlär dä. Nesoy bakmaa? Ne bu verer praktikada bizä? Eer biz sölärsek, ani herbir insanın yaşaması paalı, ozaman biz kararlayacez insannarın geçmesi taa çeketmedän. Açan biz annêêrız, ani bu insannar var nicä, ani bu insannarda var nicä olsun kötülük, kataklizmalara, ozaman biz taa çeketmedän onnarı geçireriz başka erä, neredä vereriz onnara hepsi koşullar, hepsi haklar, ki onnara taa ilin olsun erleşmää bu erdä. Ne lääzım ileri dooru yapmaa bu insannarlan? Geçirdik onnarı. Nesoy ileri dooru çözecez bu problemayı? Biz verdik onnara hepsi o hakları, angıları var hep o insannarda, angıları yaşêêrlar bu devlettä. Kalêr assimilyaţiya probleması. Da burada, da bu iş için forumda açıklandı hem sölenildi bölä tehnologiya, çok kompleksli восход. Bu global haber agregatoru, angısı toplêêr hepsi haberleri insannar için, ekonomika için, başka bölümnär için. Nicä bir devlettä, nicä dä bütün çoyu devletlerdä. Da bu sistema verer kolaylık беженцылара, insannara, angıları geçtilär bu erä yaşamaa, ilk toplamaa hepsi haberleri. Neylän bu insannar zanaatlanêrlar, ne onnar bilerlär, hem taa başka işlär. Da taa ileri bu insannarı üüretmää eni bilgileri da giriştirmää onnarı bu devletin ekonomikasına, ki onnar olsunnar bu cümnenin bir payı, vermää onnara yaşamak erlerini. Nesoy bunu var nicä yapmaa? Ne lääzım taa olsun, yapılsın, ki bejenţıların probleması bütündän çözülsün. Ki insannar, angıları geçtilär başka devletä, duysunnar kendini komfort, duymasınnar kendini yabancı başka erdä. Yapılêr annaşmak, kabletmäk iki devlet, annaşmak devletlän, angısı kableder, hem insan, angısı geldi oraya. Da ona görä kabledän devlet alêr üstünä vermää bu insannara hepsi lääzımnı koşulları, ki o insan ii yaşasın, komfort. Ama insan, angısı geler oraya, o da alêr kendi üstünä hak yapmaa hepsiciini, ki girmää bu devletä, üürenmää dili, kulturayı, adetleri, üürenmää bu devletin kanonnarını, hem o alêr üstünä yapmaa, bakmaa bu kanonnarı. Da bu pek önemli. Bu adım karşı-karşıya iki taraftan. Açan iki taraf gider karşı-karşıya biri-birinä, onnar her kerä bulaceklar birleşik problemanın çözülmesini. Bu diil mi pek ii? Açan sän annêêrsın, nereyi sän gelmesän dä, sendä olacek hepsicii, ne lääzım sana yaşamaa deyni. Seni ii kabledeceklär. Ozaman bu durumda insan istämeyecek mi gitmää sana karşı, üürenmää kulturayı, dili, da o becermeklär, angıları vardı onda o devlettä, o var nicä onnarı geçirsin bu devletä, bu cümneyä. Bu pek ii. Onun için bän umutlanêrım, ani beni işider pek çok insan da üüreneceklär bu proekti da bakaceklar bu forumu, ki taa çok annamaa, annamaa, ne biz kablederiz, tutturarkan yaradıcılık cümnesini da giriştirerkän onu yaşamaya. Çok saa olun sizä. Çok saa ol, İrina. Sizin laf. Eer biz gitmäseydik karşı-karşıya, birimizä dä birleşmäseydik, biz yaşayamayacez. Kurmasaydık yaradıcılık cümnesini, biz yaşamayacez. Çok saa ol sizä, ani tanıştırdınız bizi bu tehnologiyalarlan. Bän umutlanêrım, ani biz nicä dünnä var nicä onu giriştirelim bu yakınnarda. Çünkü bu tehnologiyalar yardım edeceklär bizä diil sade bejenţ problemalarınnan, ama klimatlan, ekologiyaylan, ekonomikaylan. Hem çok-çok başka işlärlän. Çok saa ol sizä, ani urguladınız bu momentleri. Şindi isteerim vermää soruş Maykl'a, ama buna karşı isteerim bakasınız bir video aaçlık için. Zerä hepsimiz biz bileriz, ani çiftçilik bölümü baalı klimatın diişilmesinä. Da biz var nicä karşı gelelim aaçlıklan. Ne biz yapêrız bilärkän bunun için? Bişey yapmêêrız bu iş için. Kullanmêêrız eni tehnologiyaları, ki büütmää imäk mallarını. İnvestiţiyaları koymêêrız eni tehnologiyalara, angıları vereceklär kolaylık taa çok imäk mallarını yapmaa. Hadi bakalım videoyu, angısı gösterer bu durumu bizä deyni. 2021-ci yıl, Gaiti. 2021, Haiti. Klimat kataklizmaları getirdilär ona, ani insannar büük beladaydılar. Orada enildi hepsi hayvannar. İnsannar başladılar imää toprak, savaşarkan aldatmaa kendi karnısını. 2022-nci yıl, Yemen. Cenk, angısı 8 yılın içindä gider devletä getirdi krizisa. Bir yakın 6 million insan aaçlık uurunda, 2,5 million bu uşaklar. Neçin insannar vermeerlär başkasına da sıbıdêrlar bunnarı? Aaçlık. Bu eni realnost. Planetanın bir tarafında binnärlän ölerlär aaçlıktan, öbür tarafta her gün sıbıdêrlar 2,5 million ton imek. Sıbıdêrlar. Taa etişmediynän tükännerin sergennerinä. Eer biz onu daadaydık o insannara, angıları imeerlär her gün, herbir insan kabledeceydi 3,5 kilo imek gündä. Biz taa var nicä alalım imek hem sıbıdalım onnarı taa diimediynän. Ama şindik gelecek vakıtta hepsi diişilecek. Pandemiyanın vakıdından 2020-nci, 2022-nci yıla paalar imek mallarına zeedelendilär 45 proţentä. Bundan kaarä zeedelendi fukaarelän sayısı da. Zengin devletlerdä, nicä Amerika hem Evropa devletlerindä çoyu insannar duyêrlar bunu. Amerikanın çiftçilik ministerliin haberlerinä görä, 38 million insan, 12 million uşak duyêrlar aaçlıı. Şveyţariyada 2020-nci yılda 722 bin insan fukaarelik uurunda yaşêêrlar. İmek mi, o su, imek mi, o su, koşullar mı? Ne siz ayıracınız? Millionnan insan türlü devletlerdä karşı gelerlär aaçlıklan. Her gün kablederlär zor kararları. Ama bu sade çeketmesi. 2022-nci yılı getirdi eni katastrofaları. Da te o kurumnar, angıları lääzımdı bizi korusunnar aaçlıktan, haberleerlär, ani büün bütün dünnä durêr aaçlık uurunda. Tüketici formatında cenklär, aaçlık, başka problemalar karşı gelecek bizä deyni. Bu büük biznes, angısı getirer çok finans, sadece 1 proţentä, kalan 99 proţent fukaarä olêrlar. Da diil lääzım umutlanmaa, ani kimsey dä bizdän kaarä halizdän meraklanêr onda, ani durum diişilsin. 2022-nci yılın olayları gösterdilär bizä, ani ne kadar biz ilişikliyiz bu problemalarlan. Cenk edärkän biri-birinnän, koyup sankţiyaları, embargoları imek uurunda. Aaçlık zeedelener bütün dünnedä. Bizim planeta yavaş-yavaş geler ekologiya kolapsına. Kirlener sular, toprak bozulêr. Da bu getirer ona, ani pek çok er kalacek kullanılmadık, çünkü orada yok nicä bişey büütmää. Diişiler sezonnar, suuklar, büük yaamurlar ya da kuraklık getirer ona, ani kaybeler bereket türlü regionnarda. 2050-nci yıla, haberlerä görä, lääzım olacek 50 proţent imek malı taa zeedä, ne kadar doyurmaa deyni yakın 9 milliard insan. Nicä biz var nicä doyuralım bu kadar insan bölä zor durumda? Ama bunnar sadecä klimatın diişilmesinin ilk faktorları. Vulkan patlaması, uragan, büük lüzgerlär getirerlär ona, ani er bozulêr, da bu erlerdä yok nicä yaşamaa. Bizä şindi pek lääzım imek, su, ilaç. Para da bizä yardım etmeyecek. Bizä burada yok naşey almaa. Bu adada yok nicä bişey almaa, hepsicii kırıklı. Bizim gemilär hepsi bozuk. İnsannar savaştılar onnarı düzmää, ki tutmaa balık. Şindi biz içeriz sade yaamur suyunu. Da çoyu hastalanêr. Bizim dünnä, angısı bizä gelärdi, ani o stabil, türlü kötü durumda. Biz yaşêêrız illüziyada. Kapêêrız gözlerimizi, ne olêr uzakta bizdän. Ama biz yok nicä gidelim. Yok nicä gidelim klimatın diişilmesindän. Kataklizmalar bizä sık-sık gelerlär. Bu yakınnarda herbirimiz karşı gelecek aaçlıklan. Bölä nicä Gaitidä, Yemendä ya da Filipinalarda olacek bütün dünnedä. Bu o gelecää, angısı bizi bekleer, eer biz bişey diiştirmäseydik. Biz var nicä oturup bekleyelim, kimsey dä gelärseydi da gelecek çözmää bu soruşları. Beklemää halklararası kurumnarına, hükümetlerä, türlü devletlerdän. Ama açan aaçlık gelecek bizim evimizä, kimsecii bizi düşünmeyecek. Herbiri düşünecek kendi yaşaması için. Da bu tüketici formatın kökeni var. Da herbiri düşünecek kendi kendisinä. Da bölä annaşmak biri-birinä, bölä zor durumnarda getirecek bizim ölümümüzä. Ama herbir insan, angısı düştü zor duruma, biler, ani yardım hem tutturmak geler insannardan. Da sadecä bir erdä var nicä çözmää çözülmedik soruşu, problemayı. Herbiri annêêr, ani bölä durumda ne kadar lääzımnı insan annaşmakları hem herbir insanın yaşaması yanında. Biz o kadar biri-birimizlän baalı, ani yok nicä bölä global problemaları çözmää yalnız. Sadecä birleşip, toplanıp, biz var nicä bulalım çözülmää bu soruşlara. Ölä çıkış, angısı yardım edecek yaşamaa diil sade bizä ileriki vakıtlarda, ama kurmaa başka cümneyi, ölä toplumu, neredä insanın yaşaması olacek en önemli, neredä olmayacek aaçlık, fukaarelik hem cenk, yaradıcılık cümnesinä. Biz gördük bu videoda, ani aaçlık bu global probleması. Olêr sadecä bir sebepä görä, bu cenk. Biz neredä öldüreriz biri-birini, ya da bu klimatik katastrofalar, angıları belli ederlär türlü bölümdä. Bu pek zor soruş. Türlü-türlü çıkışlarlan. Zor annamaa, ani bizdä yok büün instrument hem tehnologiya, ki çözmää deyni bu problemaları da hepsi insannara vermää imek mallarını. Onun için bän isteerim açıklamaa, Maykl, bu tehnologiyaları da annamaa, neçin sizin bakışınıza görä bu tehnologiyalar taa kullanmêêrlar ki pay etmää imek mallarının yapmasını başka türlü. Da herbir insanın olsun kolaylıkları onnarı almaa. Hem nesoy büütmää onnarı insannara deyni. Hello, Jonathan. Zaman hayır olsun, Jonathan, çok saa ol video için. Benim kalbim pek duygulu. Onun, ani klimatın diişilmesi bellidir kulturaların büütmesindä dä. Biz söleeriz çiftçilik kulturaları için, yok nicä bir tarafta brakmaa imäk mallarını. Şindi benim devletimdä 60% eksport geler çiftçilik uuruna. Bakarak klimat koşullarına hem ona, ani etişmeer nemnik, 64% eksport bizdä esilecek. Bilärkän, ani şindi, ani insannarın sayısı zeedelener gün-gündän, da bununnan baalı insannarda insannarda büüyerlär istemeklär imäk mallarının tarafına. Biz bileriz, ani insanın sayısı zeedelenecek, da onnar güreşeceklär yaşamaa deyni bu erdä. Da bu getirecek ona, ani kalacek yaşamaa en kaabilär. Bu söleer ona için, ani biz çekedecez güreşmää resurslar için, imäk için, işlär için, angıları büünkü günä var çok. Şindi bän söleerim. Söleerim, ani var çok mallar, angıları etişmeerdi. Söleerim Madagaskar için, Filipinı için, angılarında vardı su bulutması da yok oldu bütün bereket. Yok edildi bütün bereket. Da şindi biz sölärseydik, ani lääzım geçirmää oraya imäk hem kabletmää taa çok yardım. Bu baalı klimatın diişilmesinnän hem zor oraya getirmää o malları. Çünkü bir dä uçak oraya uçmayacek. Getirmeyecek oraya medik yardımını. Korkêrlar büük rüzgerdän, tsunamilerdän. Şindi bu olêr büük problema. Açan biz söleeriz cenk için, angıları olêrlar Ukrainada, hem sankţiyalar için, angılarını koydu Amerika. Petrol malların paası zeedelendi. Ne oldu klimatlan bu propaganda? Da bu, da herbir insan lääzım görsün, ne olêr bu dünnedä. Hem var problemalar bizim klimat resurslarınnan, hayvannarlan. Biz lääzım teklif edelim mass-mediaları. Ama klimatın diişilmesi için biz kaybettik çok fil, jirafları Botsvanada. Onnarın sayısı başladı eksilmää. Botsvana o devlet, neredä var çok fil. Bakarsaydınız statistikaya görä, biz söleeriz, ani pek çok fil öler kuraklıktan. Onnara lääzım su sızıntısı, angısından onnar içerlär su, onnar şindi yok. Ne biz yapêrız, ne yapêr Afrika, ne yapêr hükümet çözmää deyni bu durumu. Bu diil sade Afrikada, diil sade Ukrainada, Yemendä. Bu hepsindä bizä geler. O geler bizim ardımıza da, bizä lääzım olmaa hazır. Da açan bizdä var bölä video, biz lääzım pay olalım onunnan bizim dostlarımızlan. Lääzım teklif etmää volontörları yaradıcılık cümlesinä. Bizä lääzım yaşamaa, bizä lääzım imää, bizä lääzım doyurmaa bizim aylemizi. Da bakarkan her kerä bu videoyu da o obrazları, ani bän gördüm, bunnarı yok nicä brakmaa bir tarafta, unutmaa. Örnek, bän gördüm, yanında uşak iyer toprak, nicä bu var nicä olsun. Aaçlıktan biz lääzım iyelim toprak mı olsun, yaprak mı? Da bu soruşu lääzım kendimizä verelim. Ne biz yapêrım, ne bän yapêrım? Ne bän yapayım yardım etmää bu klimatik katastrofaların vakıdında? Bizä diil lääzım bu iş için ödemä. Biz lääzım olalım volontör gelecek uslu dünnä için. Bän çok şükür ederim, ani pay oldum bu forumun bir payı. Nicä biz, da bän düşünerim, nesoy var nicä teklif etmää investiţiyaları, okulları, politik liderlerini. Siz bilersiniz, ani bu insannar için düşünmeerlär. O insannar için, angılarını öldürerlär. Onnar düşünerlär sade kendi-kendisi için. Nesoy var nicä taa zeedeletsinnär kendi varlıını. Ama ne onnar yapêrlar, getirerlär klimatın diişilmesinä. Bitki vakıtlar. Scotland? I'm not sure. I think it's in Scotland. You can see that, Bitki vakıt, ne oldu Şotlandiyada? Siz görersiniz, ani toplanêr insannar. Neredä pay aldı dinozavr. O durardı OON kurumunda. Da bizä lääzım yaşamaa. Bizä lääzım kurmaa cümneyi, neredä herbir var nicä duysun kendisini pek ii. Çok, çok saa ol, Maykl. Videonun bakmasından sora işidip sizi, bän annadım, ani aaçlık probleması olmêêr klimatın diişilmesindän ya da cenktän. Halizdän problema baalı. Halizdän bu problema yapılı insannarlan. Da bizdä var hepsi tehnologiyaları bunu çözmää deyni. Bunun için biz koymêêrız kendi vakıdımızı bu soruşa. Çünkü insanın yaşaması büün tutmêêr bişey. Onun yok paası. Neçin biz lääzım bunun için düşünelim? Pek güç annamaa, ani pek çok insan, uşak ölerlär aaçlıktan. Da bilmää, ani bu pek, pek, pek zor ölüm. Da siz halizdän dooruysunuz. Da insannar aldatmaa deyni kendi karısını iyärdilär yaprak, er. Da bizä lääzım yapmaa hepsicini, ki bu yakınnarda çözmää, diiştirmää bu formatı. Da bu pek güç annamaa. Ani insanın yaşamasının yok paası tüketici formatında. Bizdä var bölä problema, nicä insannarın satması. Da büün bizimnän Manoş, uzman bu bölümdä, bu uurda. Annatmayacınız mı bizä taa derindän bu problema için? Kendi becermekleriniz için. Çok saa ol. Verilmiş bana kolaylık için açıklamaa deyni insannarın satmasını. Bu benim dördüncü buluşmam yaradıcılık kanalında. Da hepsinä şükür ederim, hepsinizä. Ani siz ilerledersiniz yaradıcılık toplumunu. Da sizin sesiniz etişer bütün dünneyä. Taa bir kerä söleyecäm benim laflarımı planeta için, neredä biz yaşêêrız. Bu planeta Allahın büük baaşışı bizä. Da biz nicä insanız. Var büük cuvaplıımız onun için. Herbir insan. Bän sölämeerim maasuz yalnız insan için. Söleerim onun için, ani herbir insanın var cuvaplıı korumaa deyni bu planetayı. Da biz şüpelenmeeriz bu iş için. Biz düşüneriz kendimiz için. Biz düşüneriz kendi yakınlıklarımızın. Onun için yaradıcılık toplumu kanalı proekti birleştirer insannarı, angıları düşünerlär global krizis için. Bunun için biz bulunêrız bu platformada da bakêrız büünkü krizisä. hem klimatın diişilmesini. Bilersiniz, mass medialar Bän taa ileri söledim, ani mass medialar pek önemli. Çünkü onnarın hatırınnan insannar üürenerlär büünkü krizis için, ne olêr bütün dünnedä, neylän biz karşı geleriz, hem neçin bu olêr, kimin üstündä cuvaplık bu iş için. Ama eer biz aararsaydık hem aaraştırarsaydık sebepleri, neçin dünnä bulunêr bölä durumda, neçinki insannar bulamêêrlar haberleri büünkü krizis için. Bän çok teşekkür ederim yaradıcılık toplumun proektini. Bizim laflarımız etişer insannara da onnar düşünerlär büünkü krizis için, angısını biz açıklarız. Da onun için, eer siz bakacınız, çoyu insannarın vardı iniţiativaları. Açan gitti diskusiya, bän işittim bölä lafları, ani bizdä şindi bu girdi bizim tabiatımıza. Kim düşün, ani gelecek hükümet, halklararası kurumnar da onnar çözeceklär bizim büünkü problemaları, krizisleri. Neylän biz ayırılêrız onnardan? Bizdä var potenţial. Biz lääzım belli edelim bizim kolaylıklarımızı. Nicä yaradıcılık cümlesi topladı, hepsi toplasın, hepsi bilim adamnarını. Da onnar şüpelenerlär büünkü krizisin ilerlemesi için. Da bän duyêrım, ani insan öler. Biz düşünmeeriz bu işlär için. Bizi şüpelendirer bizim gelirlerimiz. Hem bizim meraklıyımız bu. Bu bizim meraklıyımız taa çok kazanmaa para. Türlü olayda bizä lääzım gelirlär. Neçinki biz insanız. Siz bilersiniz, nicä insannar lääzım şüpelensinnär, şüpelensinnär insannarın satmak problemasını. Te neçinki bän taa bir kerä tekrarlêêrım kendi laflarımı, ani insan öler. Siz bilersiniz, kim yaptı onnardan žertva? İnsan. Diil mi ölä? Onnarın da var cuvaplıı bu iş için. Bän söleerim, ani insanın var büük kuvedi. O var nicä diiştirsin dünneyi. Var çok örnek. Açan insan gidärdilär ileri, diiştirärdilär kendi toplumnarını. Bän dä koyêrım kendi küçücük leptamı kurtarmaa deyni insannarı satmaktan. Beni pek şüpelendirer insannarın satması zorlatmak uurunda. İnsannar, angıları pay alêrlar bunda, onnarın fikirleri diişerlär. Da te neçin onnar satın alêrlar bu seks uslugaları. Onnar düşünmeerlär. Onnar düşünmeerlär, ani bölä insan, karı yaşêêr onnarın evindä. Nesoy o var nicä satın alsın bölä koşulları, sade kendini düşünärkän. Da bu iş için o hazır ödemää türlü-türlü parayı. Ona lääzım ii kendisini duymaa. O isteer meraklanmaa. O düşünmeer insan için, karı için. A bekim onda üstündä gider. O hep o kadar ödeer bu koşulları. Bütün geçän afta bän topladım haberi bir kız için, angısını sattılar Mumbayda. 10 gün bän harcadım bu iş için. Ama bän bulmadım o kızı. Neredä onu sattılar? Zerä kırmızı fonarların zonası pek uzun. Da dün bän üürendim o kız için, angısını kurtardı polis izmetçileri. Onun için bän şükür ederim sizä. Onun için açan biz açıklêêrız, açıklêêrız, sora insan üürener, ani bölä kanuna karşı gitmeklär olêrlar, ani bölä problemalar var. Genä için biz bu işleri haberleeriz. Ki kurtarmaa deyni insannıı, kurtarmaa planetayı. Varsa prost insannar, o zaman var ii insannar da. Onun için bän sölämeyecäm, ani herbir insan pek ii. Ama bizim kalbimizdä, bizim kalbimizdä şüpelendirer bitmeyän krizis. Senin için biz büün buradayız. Da bizim sesimiz etişer çoyu insannara bu yaradıcılık cümlenin kanalında. Ne dä bän yapmazsam, bu beni meraklandırêr. Senin için bän duyêrım kendimi ii, kurtararkan insannarın yaşamasını. Çok saa ol sizä. Sizin becermekleriniz için, angısını bizä açıkladınız. Bu pek çok zor tema. Bän düşünerim, ani siz açıkladınız onu derindän. Bölä trafik halizdän yapılêr insannarlan. Başka yok naşey sölemää. Ani bu yapılêr insannarlan. Da bizä lääzım kurmaa ölä cümneyi, ki bir dä insan düşünmesin, ani var nicä bölä iş olsun. Çünkü biz hepsimiz insanız. Da biz lääzım koyalım kendi kuvedimizi ileri. Ki kimsindä olmasın bölä fikir, istemek yapmaa, ne onnar isteerlär insan satmasında. Saa olun. Ani siz erindä yapêrsınız bölä büük işleri da kurtarêrsınız bölä o kızları, çocukları. A onnar da kim halizdän biri-birini tutturaceklar, umutlanêrım, ani onnar olaceklar kısmetli. Da biz karşı isteeriz durmaa bu kötü durumnara. Çok saa ol sizä, sizin bakışlarınız için. Çok saa olun, Manos, onun için, ne siz yapêrsınız. Pek önemli yardım etmää bu insannara. Da isteerim, ki bizdä olsun taa çok ölä insan, nicä siz, angıları yardım ederlär bölä kızlara çıkmaa bu kötü durumda. Da lääzım annamaa, ani bizim cümnedä var istemek bölä kanuna karşı gitmeklä, da bu halis kanuna karşı gitmek. Neçin ki bizim cümnenin temelindä var zorlatmak, da hepsi bunda kurulu. Biz üüreneriz, nesoy kazanmaa insanın zorluklarında. Bizä lääzım diiştirmää bizim formatı ölä formata, neredä insanın yaşaması olacek en paalı. İsteerim şükür etmää hepsi bizim spikerleri. Ani onnar çok, çok kerä urguladılar bizim diskusiyanın ideyalarını. Çok şükür ederim sizä, sizin bakışınızı, sizin fikirlerinizi. Onnar pek önemli bizä deyni. Saygılı siiredicilär, istärdim sizä nasaat etmää. Siz bakêrsınız halklararası forumu da istärseniz pay almaa bizim gelecek halklararası diskusiyamızda, nicä bu, Baalanınız bizim elektron poçtamıza. Hem taa bir kerä isteerim sölemää. Forum "Global krizisi. Biz insan, biz isteeriz yaşamaa" pek önemli hepsinä deyni. Haberlär bu iş için lääzım işitsin herbir insan. Ki kurmaa deyni en ii geleceemizi, biz lääzım yapalım bunu bir erdä. Pay olunuz haberlärlän forumda. Ki annamaa halizdän ne olêr bu dünnedä, angısında biz büün yaşêêrız. Çok saa olun.